Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Хит-ТВ құттықтайды бағдарламасы мекен? Дәл өзі? Голланд Ботлерс компаниясының қызметкерлерін туған күнмен құттықтап бере аласыздар ма? Құтты болсын. Қуаныштымыз. Әрине барамыз. Хит-ТВ арнасынан құттықтап келіп қалдық. Олай болса, ортаға Ербол, Елдос, Қалмұрат, Жаханды шақырамыз. Келіңіздер! Туған күндеріңізбен құттықтаймыз. Мына тәтті тортты өздеріңізге арнайы әкелдік. Үлкені сіз ау ішінде. Сіздердің туған күндеріңіз екен. Олай болса, біз Хит-ТВ арнасы арнайы сіздерге мереке сыйлау үшін осы жерге жиналып қалдық. Тағы да туған күндеріңізбен. Енді бір адам жаңа жасы қосылса, яғни ол жаңа жас сол қадірлі болып келеді екен. Ал кей кезде кейбір адамдарға туған күн еселене түссе, ол бір құтыға шады екен. Сіздер үшін бүгінгі туған күн қандай және қалай қабылдап жатырсыздар? Рахмет. Жақсы қабылдап отырық. Өте ерекше отыр. Дегенмен қандай сезім сізде? Күшті сезім, бір ауыз сөзбен айтқанда. Ал сіз не дейсіз? Честно, ашарашын. Рахмет, Хит-ТВ арнасына, бәріне. Басқа айтарым жоқ. Сіздерге рахмет, мұндай боларын білмедік. Бұндай ғажап дүние боларын білмедік дейсіз ғой. Иә. Сіздерге рахмет. Барлықтарыңызға рахмет. Бұндайды күтпедік. Компаниямызға рахмет, Макси Чай компаниясына, басшыларымызға рахмет. Бұл ерекше тосын сый болды деп ойлаймыз. Тағы да құтты болсын айта отырып, сіздер шын ниеттеріңізден бір нәрсені қаласаңыздар, бүкіл әлем сіздердің тілектеріңізді орындауға дайын тұрады екен. Олай болса, бүгінгі туған күн күні өздеріңізге не тілейсіздер? Жоқ, өзім емес, басқа барша халыққа жақсылық, денсаулық, бақыт бәрін тілейміз. Мен, соответственно, өзімізге тоже. Өзіме не тілеймін, елге соны тілейміз. Ал сіз? Бізде де солай, өзіме не тілейм, бәріне соны тілейм, жақсылық, еліміз тыныш болсын. Ал биылғы 2023 жылы сіздер не күтесіздер? Жақсылық болсын, халқымыз тыныш болсын, денсаулық болсын бәрімізде. Әрине. Отбасымыз аман болсын, компаниямыз өрлеп, өркендей берсін. Жұмыстарыңыз берекелі, үйлеріңіз мерекелі болсын, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, табыс тілейміз. Бүгінгі күні дәл қазіргі уақытта қызыл раушансыз ешқандай да той өткен емес. Олай болса, Ұлан ғасыр, сізді шақырамыз ортаға. Кеттік бәріміз бейдейлейміз, той тойлаймыз. Мәңге дау біз билеген әндер ау, әндер ау керім. Вечердан қалмайдым, талмайдым, таңды таңға жалғайдым, кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяға, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Сол баяғы
сезім қағатын кездер ай бала сұлу қыздар қайдасың сол баяғы сендер жайлы естелік бал ғой әлі қайта оралмас шақтар ай жүрек тулап жатқан ай Стильник полвояне, хайтор на шахтарай, жирик туда взят ханай, так гездер хайда сын сол баяга, бал сезим ты жирик ты бар вояне, хайда нам басет ты рай, хайтор алма сет ты най, бүгін сіздерді көргендерімізге өте қуаныштымыз. Туған күн иелерін шын жүректен құттықтай отыра. Ары қарай жалғастырамыз ба? Билейміз ба? Кет туғанда қызыл рауша. Ал кет билейміз. Белые розы тербеткен би алаңы. Жатунов сүйген ол гүлдер қиян әні Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем раушан Жанымды менің шаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Қызыл раушан, қалардай болған көз жазып жүзім қалсам Нәп-нәсіп бұралған, өзіңсің гүл арман Баста тұрмас аяулы жастығым ай Қызыл раушан қол құрған сенсің бағым Сенсің, сенші Жаным, жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытта сені бағарым қызым болсаң Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Қарбардай болған көз жазым жүзім балсам Нәп-нәсіп бұралғым Өзімсің күл арман Қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсіп бұралған Өзіңсің күл арман
болса, біз дәл осылай құттықтап барса, қуанар ма едіңіз? Әрине, мен туған күнім 2 декабр, күтемін сіздерді. Жақсы. Ал енді Хит ТВ арнасы өте үлкен-үлкен рахмет. Осы біздің әріптестерді осылай құттықтап келіп, құттықтағандарыңызға шынымен айтайын, бізге өте қуанышты жағдай. Білмеген жерден біз қазір осыны көріп тұрмыз. Әрине, біздің әріптестер өте көңілді, өте қуанышты. Бұл жақта отырған жігіттердің бәрі компанияда 15 жылдан жұмыс істеп келген жігіттер. Мысалы, Ербол 15 жыл болды істеп жатқанына, Қалмұрат 11 жыл болды, Жахан 5 жыл болды, Елдос 3 жыл болды істеп жатқанына біздің компанияда. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Жігіттер, денсаулықтарыңыз мықты болсын, отбасылар заман болсын, еліміз заман болсын, заманымыз тыныш болсын, өнеркәсібіңіз дами берсін. Мынау қазақ халқына, немесе мынау Центральная Азияда табиғи және өте пайдалы өзіміздің сусынымыз дами берсін. Сол сіздерге үлкен рахмет. Ал бүгінгі көңіл күйіңіз қалай? Әріптестерге сыйлаған бүгінгі мереке сізге ұнады ма? Керемет, иә, біз үшін ол үлкен жаңалық болды. Өте ұнап жатыр, көңіл күйіміз керемет, тамаша болды. Рахмет үлкен сіздерге. Менің туған күніме келсеңіздер де қатты қуанатын едім. Құрметті Хит ТВ арнасы Айгүл ханым, бүгін біздің компанияға керемет тосын сый сыйлағандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіргім келеді. Өмірдегі ең қымбат нәрсе ол эмоция, қуаныш сыйлау, өзгені қуанта білу. Бүгін шыны керек біздің әріптестерімізді сондай қуанттыңыздар. Осындай қуанышты сәттер әрбір адамның өмірінде көп болсын деймін. Хит ТВ арнасына шығармашылық табыстар тілеймін. Жобаларыңыз құтты болсын. Сондай керемет лебізде тұрмыз. Ал туған күн иелерін, өзіміздің жігіттерді шын мәнінде туған күндерімен ерекше құттықтаймын. Бұл кісілер өзі осы Макси Чайға орасан еңбек сіңірген біздің азаматтар. Сондықтан да еңбектеріңіз, сіздердің де еңбектеріңіз, біздің де еңбегіміз жандана берсін. Құтты болсын. Рахмет. Бір Данакөй ағамыз айтқан екен, менің жасым әр қашанда 18, ал қалғаны тәжірибе деген екен. Сіздерге тек қана ұзақ ғұмыр, зор денсаулық, мол бақыт, береке тілейміз. Ал енді келесі туған күнде жүздескенше дейміз. Сіздердің туған күндеріңіз құтты болып келсін. Келесі туған күнде жүздескенше дейміз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек жақсылықта жолығайық дейміз. Сау болыңыздар. Әдетте адам баласы қарны тойғанға емес, көңілі тойғанға қуанады екен. Жылы сөз адамның жүрегін жібітеді екен. Олай болса, құрметті ағайын, туған туысты, бауырды қуанышмен құттықтауды әдетке айналдырайық. Ендеше сіздің де туған күніңізде, сіздің де қуанышыңызда Хит ТВ арнасы төріңізден табылуы әбден мүмкін. Күтіңіздер. Алло, Қабан. Мен мұртым ғыртсам, что-то бәрі мен образымды қайталап кеткен деймін. Яғана екі жігітті ауылға қайтарыңдар, басқа келіп түсіреміз. Давай. Шыркын солай, оу, өзіңдей сұлуды қара түгінге оңай, ай, жүректі жаулаған ғажайыпсың өзің, тілдесеміз, үндесеміз, жаным қалай. Менімен бірге биле, керемет көңіл күйде, ғашық боп қалды жүрек, асық ба жаным мейгі, қанығым тәтті балдай, қызғалда қысынғандай, өзіңді қалдым сүйіп. Өзімді қалдым алмай. Шарасыз күйдірір махаббат шіркін шоқтай. Оу, өзіңдей қылықты перизат мүлде жоқтай. Ай, жүректі жаулаған ғажайыпсың өзің. Жұлдызымсың, жарқыраған жаным оттай. Менімен бірге биле, керемет көңіл күйде.
мейлі, ғашық боп қалды жүрек. Асықпа жаным егі, қалығың тәтті болмай. Қызғалдақ қызыңғандай, өзімді қалдым сүйім, көзімді қалдым алмай. Нәп-нәзік бұралған Өзің сүңгіл арман Жеттім ау, жеттім ау Уа, братан! Сұран, ако! Келдім ғой, келдім ғой Қош келдің! Жарасып тұр ме? Еші қалай! Раушан қалай! Раушан! Раушан! Әттесің Раушан! Раушанды басқа қылдар барды! Омаши қайда қызға мен екі жыл бойы! Еші түрлі қыздар келді, братан Раушанды айтесің! Жеттесі қыздар ұзды! Кәне Раушанға барып берейін! Еші сасын қалдар! Братан, Раушан! Бейне, жанды қызмен Әскерден кейін жаңа, кейін бұл атап өтпек. Атап өтеміз, Раушанға қатып біреш бірші. Бірден айту көрек саған, братан. Немен? Ошын Раушанды, Талғат братан оқып қашып бетті. Солай. Раушан! Талғат братан өлтірет! Жүреші! Бәрін ма! Талғат братан өлтірет! Бәрін ма! Раушан! Ой, бейбе, екі жыл күті алмады ма не? Раушан! Талғат? Раушан? Раушан, қалай? Мауым не? Мен сүйім деген қайда? Басындағы не ану? Не болды, шуа көттіңдер ол? Мал келді ма? Оппанна! Кір бар үйе. Сонымен, әскерден келдің де бала. Хатты күшті жаза дегенсің. Енді бұл үйін маңайынан көрмейтін болайын сені. Раушан енді менікі. Құрындар ол.
жақты.